ndiyakhumbula ndisithi soze thandazelwe ndim mna. Sana yandihambulisha i-therapy session. Ndaphuma ndivala umlomo ndiqomba asoze uphinde undive ndithetha mna ndiwavalela wam amagama. Andisathethi laa nto ebendiyithetha phaa kulaa video. Abalise ke kule session athi mna owam umyeni ndamthandazela 17 years wabuya. And umtshato usaqala egezelwa ngamantombi aseyehlale naye 10 years, wahamba wayohlala nabanye eminye iminyaka. So beboasta ngento yokuba we know him better than you. Wena wamgqibela emva ko-I do. Oh, 17. Hey. Abuze umbuzo uba ke siyayazi kutheni lento uSathane umtshato ewulwa kangaka. Sake sambuza uThixo uba ke what was your intention ngomtshato? Ufuna siwurane kanjani umtshato? Ufuna nditshate nabani? Ithini project specific for lo mtshato? Uba ndizale abantwana for the kingdom of God, ndibakhulise ndibatraine for the kingdom of God, uba nathi siya kwi-kingdom of God. Hayi mna zange ndayazi loo nto. Yabona uba ke ndandiyifundisa olo hlobo ndikhula. Sasizawutshintsha iscript, sikutshintshe necandidate endandizayikhetha, kuba ichaza into yoba kwakufanele umntu uqale kwi-level ethile ye-maturity. Thina sazinova nge-fornication, yamandi i-fornication, sayi-upgrade uba mayibe ngcwele ibe ngumtshato, and it ended in tears. And then xa sendikwi-therapy session ndibuza uba kanti umtshato awukho sacred. Yathi i-therapist, akho adult that is forced to remain married xa engasafuni. Ndithi hayibo, awukho sacred umtshato, awukho sacred, awukho ngcwele. Jonga, ndifuna ukubleswe i-fornication, ndizobuza uba ayikho ngcwele na. Ndazenzela apho ubuxhofu bomtshato. Siwuqale wathi it hurts God i-fornication ne-adultery. It grieves him at his heart, cause uvela sisizele into yoba the foundation is shaky. And uSathane uyenze ngamabomu kuba uyi-advertiser. Kude kukho noMoja Love uyi-advertisele into yoba mayiqalwe beseseprimary abantwana into yokujola. Hayi ke xa bathi befika e-high school ke into yokulala nomntu wakho iyinto obvious. Hayi ke nithi nifika kooyunivesithi niyaphangela niyathini. Udazenze ezi relationships zibe cute online. Kuba uzirebrande such that it grieved uNkulunkulu into ye-fornication ne-adultery, cause he knows the far-reaching impact yayo, far-reaching effects zayo. Into yoba izawutsho ngee-casualties zabantwana abazawuba nee-childhood traumas izawuba nzima, but asiyiboni. Ngoba ndiyaqala nje mna ukuyiva into yoba it hurts him into yoba sifornicate. Ewe, ndiyakhumbula kulaa video endifundisa i-origin yezi zinto ezazenziwa ngaphaya le koCorinth, uba yayizizinto zakhona ezo, kukho nee-temples zakhona, nee-goddesses zakhona, ide iyinto esapotwa ngurhulumente welaa xesha. So kutsho ubi-pagans, yazi ii-rituals zazo eziya. A child of God must not have anything to do with those things. Ndaqomba, hayi bendingazi. Ngoku kuthiwa it hurts you into yoba sifornicate because ujonge kude wena ebantwaneni, impact ezawuba nayo ebantwaneni. Yina uThixo uyasithanda guys. Azange ndayicinga mna le nto.
Kuthiwe ke jonga ke indlela kwicala likaLucifer. Once ujongile le mibutho kaLucifer, le abantu abaqhafuqhafu, le abantu abaqhafuqhafu abasezimalini nabakhontrola yonke into apha emhlabeni, kude kuthi xa utshate umntu ongazuyiva le nto esizisela imali apha ekhaya, kunyanzeleka umdivorce, kuthiwe khetha apha in the fold, abangazube bekubuza kuba sebeyayazi le nto. Badeliberate bona nange-bloodline zakhona, nabantwana bakhona abazawuzalwa khona uba bazawukhulela kuyo le nto, abazuyilahla. But jonga kumusa kaNkulunkulu, uyabanika nabo itshansi bezelelwe ebumnyameni. Laa video kaJames Khawila wadedicatelwa ebumnyameni, a day old. But uzawuthi gqi kuye ngenye imini uNkulunkulu eziveza, emnika upotsho wokuphuma. Kodwa indlela esingekho deliberate ngayo thina children of the kingdom of God in choosing partners esiya kwi-destination enye, in having offspring esizawubatrayina for God. Athi u-EGW, ukubuya kaYesu bazawubuzwa abantu, athi, where are the children that I gave you to train for me? Why are they not at my right hand? Baphi abantwana bami ebendikuboleke bona? Babe bethe sa ngenxa ye-pain ne-suffering ubuyithwele emtshatweni, ngento owazi-organizela yona, wazixokomezela yona. Ndaqonda uba aphinde athi kwakhona u-EGW ba ukubuya kaYesu, andithi kuthiwe sizawuthi o-righteous living bazawulinda kuvumbuluka o-righteous dead emangcwabeni. Athi ke apho kanye kuba silindele ukuhamba siye emafini, hayi sibhiliva kule i-fairy tale, sibabukela Frozen no-Shrek, sizibukele zonke zanto, Beauty and the Beast, noHakuna Matata, silapha kule i-fairy tale. Hayi le sikulena ke, le nithi sizawubhabha ke silinde bavumbuluke njenge-popcorn emangcwabeni. Athi ke kuloo ndawo yokuvumbuluka uba, we listen in vain for the rapturous song of triumph from the mother. Dololo, oomama bavuki, kwavumbuluka abantwana abaninzi. Khumbula indlela laa mbutho kaSathane obabulala ngayo abantwana apha emhlabeni. Kuselwa amagazi abo, bayatyiwa, funeke ba-enjoye to inflict pain, cause isound ye-pain yabo bathi ibenza bakwazi uku-accessa other realms. Yina uYesu, bathathwa abo bantwana zingilosi bebaninzi bezinyambalala benjalo. Uyiboniswa ngokombono i-GW loo nto. Basiwe ezulwini abantwana, bebaninzi bengenabo mama. Obama did not make it to heaven. Oh yina bomama, siphile emhlabeni apho uSathane usiplanile ude athi yavele yalula gqithi indlela yakhe apha kwi-relationships. Ba uyayazi ke, hayi ke ayazi ke 99% will not make it to heaven, kuba ufake i-candidate yakhe nale ye-kingdom of light, ufake ne-kingdom of darkness. Chances then of making it, ajikathi uNkulunkulu kanye kobo bumnyama uba ke ndifuna umbonisa apha ekugqibeleni uSathane uba ke i-generation yabantu abatsha apha ekugqibeleni, when all odds are against them, bazawundazi ngalaa ndlela kudala, bazawuphinda bandazi ngalaa ndlela, babe ngabantwana bazawuba necharacter kaKrestu, bephila apha ku-real time, beyi-contrast of the children of the world, to a point where bazawuzondwa ngendlela abazawuyazi bayifunde ngayo indaba ye-holiness ne-godliness ne-reverence. Ukubonisa uSathane into yoba njengoba wena ubusozixelele into yoba ubenzise yonke into that is marking your territory, uba this is your jurisdiction, ude ayibize uba
This is a satanic jurisdiction le. Bazawenza into efunwa ndim. Njengoba uzawubenzisa loo nto abantwana bam bantyumpa-ntyumpeke ezintweni, bazawuphuma kanye pha ekugqibeleni. When all odds are against them, bandikhethe bandilinde babe yile nto izulu elifuna babe yiyo.